Kita mo yung baka na yan? Ayan o. Oh. Tingnan mo. Oh. Ano yung dala niya? Motor? Wala nang jowa. Putang ina. Ala. Nagdadrive ang puta lang. Anong kariton? Motor yan. Tingnan mo. Oh. Tao lang yan. Hindi. Motor yan. Oh, tao. Baka yan. Tingnan mo baka oh. Dinadala yung motor. Gago talaga. Sira ulong puta. Ito ba yun? Motor nga, oh, ayan, oh. Babalikan natin, ah. Oh, ulitin natin, yan. Oh. Tingnan mo, ah. Motor talaga, no? Hindi, yung baka, tao yan. Hindi tao, baka yan, no? Tangina. Gago ang puta. Wala. Yan. Oh. Hindi nga tao, baka yan. Tangina, galing, ah. Parang tao din, oh. Ayan, oh. Tangina, gago. Tangina. Tinakpan lang yan. Hindi, baka talaga. Oh, ulitin natin, ha. Oh. Yan mo. Sarap ulit-ulitin, eh. Oh, sakay. Sampa. Ayan, oh. Gago. Ayan, oh. Tinulak. Yeah, balik na sa pikas kabila. Oh. Asan na yun? Oh, ayan, oh. Ay, nako po. Po, Diyos.